Alman Masalları. Adamotu. Magdeburg'da yaşayan herkes bilirmiş ki mayasında hırsızlık olan, yani babası, büyük babası ve büyük büyük babası hırsız olan veya annesi hayatında en az bir kere hırsızlık yapmış olan veya doğumundan kısa süre sonra bir şeyleri aşırma isteği duymuş olan biri asıldığında, hırsızın son nefesini verdiği dar ağacının altında adamotu ya da dar ağacı bebeği adıyla bilinen çirkin bir bitki peydah olurmuş. Koyu yeşil yaprakları, tepesindeki tek bir sarı çiçeğiyle oldukça biçimsiz bir bitkiymiş bu. Ancak büyük bir güce sahipmiş ve onu toprağından söküp alan kişinin bütün dilekleri gerçek olurmuş. Ancak adamotunu topraktan sökmek öyle kolay bir iş değilmiş. Eğer köküyle birlikte topraktan tamamen sökülmezse hiçbir işe yaramazmış ve onu sapından çekip de sökmeye çalışan kişi hayatını boşu boşuna tehlikeye attığıyla kalırmış. Kürekle kazacak olsanız küreğiniz toprağa değdiği anda şeytanlar, cinler ve adı bilinmeyen bir sürü başka gece yaratığı etrafınıza toplaşmış da tepenizde çığlıklar atıyorlarmış gibi bir gürültü başlarmış. Bu gürültüye rağmen korkmayıp adamotunun kökünü kazmaya devam ederseniz cehennemin kapısı açılmış da içinde ne varsa tepenize boşalmış gibi ulumalar, zincir şakırtıları, yıldırımlar sararmış etrafınızı. Bir an bile tereddüt edecek olsanız hayatınız ellerinizden kayıp gidermiş. Nice yiğit yürekler bu çirkin bitkinin başında atmayı bırakmış. Nice yiğitlerin cesedi eciş bücüş olmuş halde bulunmuş dar ağacının altında. Bu bitkiyi topraktan sökmenin bir yolu varmış elbette. Ancak bunun için her şeyin doğru biçimde yapılması gerekirmiş. Hırsızın idamından sonraki ilk ayın ilk cuma günü adamotunun dar ağacının altında bittiğini herkes bilirmiş. Ancak otun sadece o günün gecesinde sökülebileceğinden pek kimsenin haberi yokmuş. Adamotunu sökmeye niyetlenen kişi bir önceki geceden oruç tutmaya başlamalı ve güneş batmadan az evvel yola çıkmalıymış. Yanında vücudunda tek bir beyaz tüyü bile olmayan bir kara köpek bulundurmalı, köpeği de kendisi gibi bir önceki geceden aç bırakmalıymış. Kişi gece yarısı yaklaşırken adamotunun bittiği yere gelmeli, duyma yetisini tamamen köreltmek için kulaklarına baş mumu veya pamuk tıkamalı, saat tam gece yarısını vurduğunda eğilip adamotunun etrafındaki toprağa eliyle 3 haç çizmeli, bitkinin etrafını yuvarlak bir şekilde kazarak kökü açığa çıkarmalıymış. Kök tamamen ortaya çıkıp toprakta sadece uçları kaldığında bitkiyi köpeğin kuyruğuna bağlamalı, daha bir gündür aç olan hayvanın biraz uzağına geçerek ona büyük bir parça et göstermeliymiş. Böylece köpek ete ulaşmak için olduğu yerden fırlayacak, kuyruğuna bağlı olan kökü sökecek, ancak daha ete ulaşamadan görünmez bir el boğazını sıkmış gibi düşüp ölecekmiş. Bunun üzerine kişi koşarak kökü hayvanın kuyruğuna bağlayan ipi çözmeli, adamotunu yanında getirdiği kırmızı şarapla yıkadıktan sonra ipek bir kumaşa sarmalı, köpeği adamotunu sökmek için kazdığı çukura gömdükten sonra kimseyle konuşmadan doğruca evine gitmeliymiş. Eve vardığında adamotunu 3 kilitli bir ahşap sandığa koymalı ve bitkinin gücünden faydalanmak için sandığın kapağını yalnızca her ayın ilk cuma günü açmalıymış. Adamotu her ziyaret edildiğinde sandığa tekrar koyulmadan önce yeniden kırmızı şarapla yıkanmalı ve yeni bir ipek kumaşa sarılmalıymış. Adamotuna geleceği sorduğunuzda size söylermiş. Ondan bir dileğiniz olduğunda bunu gerçekleştirirmiş. Ancak her ayın ilk cuma günü ondan sadece bir şey isteyebilir, diğer dileğinizi veya sorunuzu diğer aya saklamanız gerekirmiş. Adamotuna sahip olan kişi düşmanlarından zarar görmez,
hayatında hiçbir şeyi kaybetmezmiş. Adam otunu sökmeden önce fakir olanlar zenginleşir, kısır olanların boy boy çocukları olurmuş. Gece adam otunun sandığına koyulan her para, altın, mücevher, sabah 2 katına çıkmış halde bulunurmuş. Adam otunun sahibi öldüğünde onu yalnızca mevtanın en küçük erkek çocuğu miras olarak alabilirmiş. Ancak bunun için babasının tabutuna beyaz undan yapılmış bir somun ekmekle bir bozuk para koymalı, babasını toprağa bunlarla gömmeliymiş. Eğer en küçük erkek çocuğu babasından önce ölürse, miras hakkı en büyük erkek çocuğuna geçermiş. Ve bu kez de büyük çocuk kardeşinin tabutuna ekmekle parayı koymalıymış. Eğer bu şartlar her seferinde yerine getirilirse, bir adam otu kökü bir aileye nesiller boyunca refah ve bilgelik getirebilirmiş. Ancak tek bir şeyin bile yanlış yapılması, adam otunun hizmet ettiği aile ile olan bağını kopartır, üstelik o saatten sonra ailenin üyelerinin başına ardı ardına talihsizlikler gelirmiş. Alman masalları. İhtiyar ölüm. Bir zamanlar tam 12 çocuğu olan yoksul bir adam yaşarmış. 12 çocuğun karnını doyurabilmek için gece gündüz demeden çalışır, günde ancak birkaç saat uyuyabilirmiş. Ancak adamın günde fazladan 1 saat daha çalışabilecek takati yokken 13. çocuğu dünyaya gelmiş. Ne yapacağını bilemeyen adam uzun uzadıya düşündükten sonra bu çocuğa sahip çıkacak, onu koruyup kollayacak bir vaftiz baba bulmaya karar vermiş ve kalabalık bir yere çıkıp hali vakti yerinde görünen herkese çocuğun vaftiz babası olup olmak istemediklerini sormuş. Son çocuğun doğumundan beri adamı yakından takip eden ölüm, bunu fırsat bilip varlıklı bir insan kılığında onun yanına gelmiş. Ben olurum çocuğunun vaftiz babası demiş adama. Sen kimsin peki diye sormuş adam. Ben ölümüm diye kendini tanıtmış ölüm. Herkesi, her şeyi eşit kılan ölüm. Doğru söylüyorsun demiş adam. Fakiri de, zengini de kayırmazsın canlarını alırken. Peki sen ol oğlumun vaftiz babası. Oğlun bütün dünyada tanınan zengin biri olacak büyüdüğünde. Benim dostum olanlara hayatta oldukları sürece verebileceğim en güzel armağandır bu demiş ölüm. Bir baba daha ne ister demiş adam sevinerek. Önümüzdeki pazar vaftiz töreni yapılacak. Sen de orada ol mutlaka. Ölüm geleceğine söz vermiş ve ertesi pazar çocuğun vaftiz töreni yapılırken vaftiz babası olarak oradaymış. Aradan yıllar geçip de oğlan nihayet büyüdüğünde ölüm artık onu ünlü ve zengin biri yapmanın vaktinin geldiğini düşünmüş, bir akşam gün batarken onu alıp bir ormana götürmüş. Vaftiz babanın hediyesinin kıymetini bilecek yaşa geldiğine inanıyorum demiş ona ciddiyetle. Ünlü bir hekim olacaksın bundan sonra. Eğitimsiz olduğun için korkma. Ne zaman bir hastaya bakman için seni çağırsalar ben de geleceğim yanında. Senden başkası da görmeyecek beni. Bir hastanın ayak ucunda durduğumu görürsen hiç çekinmeden onu iyi edebileceğini söyle. Ölüm hemen yakınlardaki ağaçların dibinde biten bir otu işaret etmiş. Bu ot şifalıdır. İyileştireceğini söylediğin hastaya bunlardan ver biraz. Kısa süre içinde iyileştirecek bu ot onları. Ama eğer bir hastanın başucunda duruyorsa o hasta artık bana ait demektir. Elinden bir şey gelmeyeceğini söyleyip ayrılacaksın o hastanın evinden ve ben onun canını alacağım. Anlaştık mı? Oğlanın söylediklerini anladığından emin olana kadar beklemiş ve daha sonra onu bir kere daha uyarmış. Bir hasta ölecekse ölecektir. Sakın ha bunu unutayım deme. Ormandaki bu konuşmadan sadece aylar sonra
Oğlan gerçekten de bütün dünyada adı bilinen bir hekim olmuş. Mucizeler yaratan biri diyormuş insanlar onun adı geçtiğinde. Hastayı bir görüşte şıp diye anlıyor iyileşip iyileşmeyeceğini. İnsanlar dünyanın dört yanından akın akın onun yaşadığı şehre gidiyor. Gelemeyenler özel arabalar gönderip onu yanlarına getirtiyorlarmış. Haliyle olan kısa süre içinde koca bir servet sahibi olmuş. Bir gün ülkenin kralı hastalanmış. Saray görevlileri hemen oğlanın yanına koşmuş, onu aldıkları gibi saraya götürmüşler. Oğlan kralın odasına girdiğinde vaftiz babası olan ölümün hasta yatağının başında durduğunu görmüş. Kralın iyileşme şansı yokmuş. Ancak oğlan vaftiz babasını oyuna getirebileceğini düşünmüş. Sonuçta koca kralın ölmesini kimse istemezmiş. Hem ne de olsa ölüm onun vaftiz babasıymış. Biraz kızsa da eninde sonunda onu affedermiş. Aniden ayaklanmış, hasta yatağını ucundan tuttuğu gibi tersine çevirmiş. Ölüm artık kralın ayak ucunda duruyormuş. Oğlan hemen krala şifalı ottan biraz vermiş, sonraki birkaç gün içinde kral sağlığına kavuşmuş. Bunun üzerine ölüm oğlanı tekrar ormana götürmüş, çok sinirli görünüyormuş. Sen ne yaptığını sanıyorsun diye çıkışmış oğlana. Yaşam ve ölüm bir denge içindedir. Sen bunu kendi başına bozabileceğini mi sanıyorsun? Daha sonra sesi biraz sakinleşmiş. Bak, bunlar senin anlayabileceğin şeyler değil demiş oğlana. Hayatın dengesi çok hassastır. Yaşayanların sahip olduğu makama göre karar veremezsin hayatta kalıp kalmayacaklarına. Bu sefer seni affediyorum. Çünkü hata biraz da bende. Bunları sana en başından anlatmalıydım. Ama artık bu dengeyi bozmanın tehlikeli olduğunu anladığına inanıyorum. Bu hatayı tekrarlamayacağına da güveniyorum. Bir daha bana oyun oynamaya kalkarsan sonuçları ağır olur. Anladın mı beni? Oğlan durumun ciddiyetini anlamış mı bilinmez ama vaftiz babasının tehdidinden korktuğu kesinmiş. Bu olaydan kısa süre sonra bu kez kralın kızı hastalanmış. Saray hekimleri ne yaptılarsa prensesi iyileştirmeyi başaramamışlar. Üzüntüden perişan olan kral en sonunda kızını iyileştiren hekimi kızıyla evlendireceğini ve tahtın varisi ilan edeceğini duyurmuş. Oğlan bunun üzerine hiç vakit kaybetmeden saraya gitmiş. Prensesin yattığı odaya girdiğinde vaftiz babasının yatağın başucunda durduğunu görmüş. Tam krala dönüp kızının iyileşme şansı olmadığını söylemek üzereymiş ki gözü yatakta yatan prensese takılmış. Güzeller güzeli bir kızmış bu. Teni ay gibi parlak, yüzü su gibi berrakmış. Hem bu güzelliğin solup gitmesine gönlü razı olmadığından hem de onun kocası tahtın da varisi olmak göz ardı edebileceği bir ödül olmadığından oğlan vaftiz babasını bir kere daha kandırmaya karar vermiş. Krala bir şey söyleyecekmiş gibi ayağa kalkmış ve hızlıca dönüp yatağı bir çırpıda çevirmiş. Vaftiz babasının hareket etmesine bile fırsat vermeden elinde hazır tuttuğu otu tepivermiş prensesin ağzına. Böylece kızın damarlarına yeniden hayatın ışığı yayılmış. Solgun yüzüne renk gelmiş. Prenses gözünü açmış. İkinci defa ihanete uğrayan ölüm, oğlan saraydan çıkana kadar beklemiş. Daha sonra yanına gidip beni takip et demiş buz gibi bir sesle. Oğlan vaftiz babasının peşine düşmüş. Hiç konuşmadan saatlerce yürümüşler ve sonunda bir yeraltı mağarasına varmışlar. Sıra sıra mumlar diziliymiş mağaranın göz alabildiğine geniş tabanında. On binlerce, belki yüz binlerce mum varmış burada. Bunların bazıları yepyeniyken bazıları bitmek üzereymiş. Her an mumlardan bazıları sönüyor, bunların yerine yenileri yanıyormuş. Bunlar insanlığın yaşam ateşlerini taşıyan mumlar demiş ölüm. En büyük olanlar yeni doğan çocuklara ait. Yarısı yanmış olanlar orta yaşlı insanların, sönmek üzere olanlar da ölüm deşeğindekilerin. Ama bazen yeni doğanların bile küçücük olur mumları. Kısacık bir an yanar, söner giderler. Mumlar söndüğünde yaşamlar sona erer ve sona eren yaşamlar da bana aittir.
"Benim mumum hangisi peki?" diye sormuş oğlan heyecanla. Ölüm oğlanı dibine kadar yanmış, alevi iyice zayıflamış olan bir mumun başına götürmüş. "İşte senin mumun," demiş duygusuz bir sesle. Mumunun sönmek üzere olduğunu gören oğlan telaşa kapılmış. "Ölemem ben," diye haykırmış. "Vaftiz baba, ölmeme izin verme. Prensesle evleneceğim daha. Kral olacağım ben. Yaşayacak güzel günlerim var. Ne olur bir mum daha yak benim için. Daha çok gencim, ölemem." "Elimden bir şey gelmez," demiş ölüm. "Bir mum sönmeden diğerini yakamam." "O zaman bitmekte olan mumun ateşiyle yeni bir mum yap. Onu da eskisinin üstüne yerleştiriver," demiş oğlan. "Böylece yeni bir mum yakmamış, eski bir mumu büyütmüş oluruz, ha? Olmaz mı?" Hadi öyle olsun bakalım," demiş ölüm. Ancak yaptığı sadece oğlanı kandırmakmış. Çünkü oğlan 2 kişiyi almış elinden. Üstelik merhametinden de değil. Birinin makamı, diğerinin güzelliği için engellemiş ölmelerini. Yaşam ve ölümün dengesiyle böyle bencilce oynadığı için bunu canıyla ödemeliymiş. Ölüm büyükçe bir mumu küçülen mumun aleviyle yakacakmış gibi eğmiş, ancak yakmamış. Sönük mumu alevi zaten iyice zayıflamış olan küçük mumun tepesine koyduğu gibi söndürmüş vaftiz oğlunun yaşam ateşini.